Raido Ränkel, 25. Tallinna suusamaratoni võitja finishis. Palju õnne! Aitäh! Kuidas siis tänane rada oli? Et selline 50-50, kõik arvasid, et võib pehmeks minna, oli siis pehme ka? No esimene ring oli väga hea, teine ring ütleme ka, tegelikult oli hea ikka selles suhtes, et siin värske lumi viimaste paari päevaga tuld, et tegelikult rada püsis vähemalt eesotsas, ma usun, et see need, kes teisel ringil viimaste otsas on, seal on pehme juba. Aga täna teist korda, teist aastat järjest juba tuled siin võidukalt üle finissioone, küllaltki pika vahega, et räägi, et Tallinna suusamaratoni rada siis sobib sulle? No see lihtsalt kuidagi sobib kalendrisse, et see nädal vahet ei ole ühtegi võistlust, et siis viimased aastad on kogu saanud seda osaleda, et tegelikult tahaks ka teisi, aga no, ei ole sobinud võistluskalendriga ja noh, mõnus on see. Kuidas siis tänane sõit oli, et kus maal siis asjaks läks, et tegelikult vahe on päris pikk? Kui teaks sõidu ajal palju vahe on, siis võibolla saaks veel lihtsamalt selle lõppu läbi, aga ikka taga kukles mõtted käivad, et kaugel poisid on, et üksind on ikka raskem tööd teha, aga esimesel ringil tegelikult ma tahtsin lihtsalt korraks proovida kuskil viimase selle toitlustuspunkti juures, et ja minul üllatavalt tuli nii lihtsalt vahe, et aga ma siis väga hoogu maha ei võtnud, sõitsin omas rütmis. Igal juhul rõõm on siin näha niimoodi koos pühapäeva suusatajatega koos mõõtu võtmas, et ilmselt neil on ka hea meel. Ei, mul on ka kindlasti hea meel endaga mõõtu võtta siin. Jaa, väga sõbralikud on raja peal olnud kõik. Igal juhul tänud ja jõudu jaksu sulle edaspidi. Jaa, aitäh. Tatjana Vannima, palju õnne! Tänud! Täna siis üritasid ilusti ja said Merilinist lahti, et kus maal siis maha jätsid? Ma vaatsin, kui ma eksi, siis koha alguses ikka tekis nagu vaha, ma vaatsin, nagu Johanna läks nagu vesti järgi, pärast üritasin, nagu mina üritasin Merlin järgi, ja siis kui ta sain kätte, läksin mööda, ja siis tulin nagu Johanna järgi, ja siis mehe tuli ka veel punti, ja siis proovisin nagu meestega kaasa minna. Aga mul täna tiistliku suusad oli väga hea, ma tunnen, ennast tundsin ka täna täitsa hea. No aeg on ka tegelikult ikkagi kiire sõit oli. Uskumata jah, kiire sõit, jah. Et lõpuks läksin pluss ühe peale, et võibolla see natukene tegi ikkagi rada nagu kiiremaks ka. Kus juures ma ei pand nagu tahele, aga võibolla küll. Aga mul tundus nagu teine ring võibolla natukene pehmemaks äkki läks. Aga muidu väga vinge fantastiline rada ja kõik. Loomulikult tali tuli tagasi, eks ju, et süksest suusailma poleks oskan siin kuu aega tagasi oodatagi. Jah, nii ta ongi. Oli detsember ja nüüd, jah. Ja nüüd edasi, Jaan ja Tamsalu neeruti ka. Jah, ma arvan küll. Kui tervis püsib nüüd, siis tulen kindlasti. Peab püsima, hoia soojas ja jõudu jaksu sulle. Jah, suure tänud. Suure tänud.